Hi friends, Exam Selective Study channel Swagatham, Dairy Farm Instructor Mock Test. Following statements are related to MILMA. Identify the statement which is wrong. MILMA ആയിട്ട് റിലേറ്റ് ചെയ്തിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് തന്നിട്ടുണ്ട്. അതിലൊരു സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് റോങ് ആണ്. റോങ് ആയിട്ടുള്ള സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് കണ്ടുപിടിക്കുകയാണ് ചോദ്യം. ഓപ്ഷൻ എ, MILMA came into existence in 1981 by converting KLD and MM board into an apex society. Option B, it has a three-tiered organizational structure. Option C, Kerala was included in the second phase of Operation Flood. Option D, North Kerala Direct Project was funded by the Swiss Development Corporation. Wrong statement കണ്ടുപിടിക്കാനായിരുന്നു ചോദ്യം. ഉത്തരം നോക്കാം. ഓപ്ഷൻ എ ആണ് ആൻസർ. റോങ് സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ഓപ്ഷൻ എ ആണ്. MILMA came into existence in 1981 by converting KLD and MM board into an apex society. റോങ് സ്റ്റേറ്റ്മെന്റ് ആണ്. KLD and MM board ഫുൾ ഫോം നോക്കാം. Kerala Livestock Development and Milk Marketing Board. Thanks for watching. Like, share, subscribe.